Huriani Tuhan, na hinalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, ta pasada rohata martanya kita. Dame ni debata iman atau tong miad di bagasan roha do pikirata. Asa marhite hite hadamioni margugu hita lama nangin hatani Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang hatani debata nagabi ujahan laho si parsiajarata dia pala partikenon dienek may san buku rombid du 10 sada mamuka may sana sada ro daya 2a diuduti musena ayat 20 sia ro daya 32 om hatani Tuhan. Asa hudok ma tung di bolokot debata do bangsona dao may ay hal Israel do nang au pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung di bolokot debata bangsona nang tinadana hiyan ay dang di tait debata akka silehon na nang pajonay ay najulo dang sioloy debata hamu si pelebegu do gabi dapotan asni roha hamu anggun waing hinorhon ni na so mangoloy i nasida manang Israel songo dia manasida dang pangoloy nasida sonari ang giat sian nang nasida muse gani hinorhon ni asni roha na tuhamui anang di pasar debatado saluhut na turoha na somangoloi asa asyan na muse saluhut na ido pajahon na damang dainang na hinolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus sipata olo do tubuh di bagasan roha do pikiran moloro akasi taunon gabe suku-sukun naso dia holongi debata doa naung di dia do debata na holoi naso gabe partohap dohau dia raja di debata manang mungkin molo ta bering bagas tu bagas roha do pikirata olo do merasa hita ala nigo niaka dosata ala nigo niaka pangalahotta na so ture dia do pani debata gabe berkecil hati hita gabe tadokot dang dia holongi debata dan sah asi-asi ni debata tu bagasan parngulok pamikirio si songonon sa sitong na pamikirion na salah rekod do manada diri rekod do manada pangalahu jala rekod do tong patupahon ruji-ruji asa marhite-hite saluhut nai buita pasol hot dirita tuado pada ni debata damang dainang nanolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus di bagasan terpuk jamita na satu hita di apala partikenon sada pangajarion natung masai uli na pinasahat ni Apostel Paulus tuhuria rom di hati hai gudang akka pamikiron ia Yesus Kristus naro tu portibion dada paluahon hala Israel ima sebagian pihak marpikir alai paluahon nasu hala Israel bahasa tubuh akka pamikiro si somoni di siala hala Yahudi di hati kai gudang dang majak konima Yesus gudang dang porsiat iba alai di sada sisi musenang ado pamikiran na asik
nama dokon holang hala Israel sabindo na dijak ko Yesus Kristus anggo hala gorik do na asing tao. Pamikira si sono ma nanang paatusan ni Apostol Paulus asa tung mga tusi ahado sa sitong na tugas di Yesus Kristus na roto portilyon. Di bagasan ayat na perjolo di biddu 10 sa daun tung masatakas ma dipat boton Apostol Paulus taringot hadiryon na ng majalo halwang. Dido ibana asa hudok matung di bolok ko debata do bangsona. Daumay ay hala Israel do ng au pinoparni si Abraham marga Benjamin na marlapatan Apostol Paulus nang madokot ibana sa diri horong ni hala Israel do na madapot halwang nang madapot asinirong handi debata. Alay dada ala nagabe pinoparni si Abraham sabik ibana. Manang secara sederhana bukan karena garis keturunan itu saja membuat dia diselamatkan. Alai ala ni asini rohani debata marhite Yesus Kristus nama kokop sudi nang bangso termasuk memakokop parngulun Apostol Paulus. Di bagasan ayat na paduahon dido ibana musena datung di bolok debata bangsona nang tinadana yang artinya seperti apa? Bahwa apa yang sudah ditetapkan oleh Allah, apa yang sudah dijanjikan oleh Allah kepada Abraham, Ishak dan Yakub, sesungguhnya diwujud nyatakan oleh Allah di dalam Yesus Kristus. Maka kedatangan Kristus ke dunia ini sebagai bukti bahwa Allah menggenapi janjinya, bahwa Allah mengasihi semuanya. Di jakod debata do saluhukna pada di debata na pinasak di debata marhite-hite si Abraham di pahok debata mai marhite-hite Yesus Kristus di jakod masaluhukna pinopar ni si Abraham alai dang sudinang pinopar ni si Abraham nama jakod Yesus Kristus dang sudinang nama jalo ibana hurian nolong di bagasat tuata Yesus Kristus. Di bagasan ayat 20 sia diturpuk jamita duduk dumu senang. Aidang dipatai debata akasileleona nang pajonai. Aina julu dang sioloi debata hamu manang sipilebeku. Gabe dapotan asni roha hamu anggun wai. Hinorhon ni naso mangolo i nasida manang Israel. Songoni manasida dang pangoloi nasida sonari. Anggiat sia-sian nang nasida muse gani. Hinorhon ni as ni rohana tuhamui enang dipasak debata do saluhut na turohana somangoloi asa asyan na muse saluhut. Inilah bahwa ketika orang-orang Israel pun tidak menerima Allah, tetapi Yesus begitu luar biasa kasihnya. Berusaha do Yesus majakku saluhutna. Kedatangan Yesus Kristus sebenarnya mau mengajak nang manogihon sudina akan naso porseai tu debata asa gabe porsea aka jelma naso maluai asa gabe malu tanpa terkecuali. Maka sesungguhnya tidak lagi hanya orang Israel saja ale gabe sudinang jelma dihukum Yesus Kristus. Jadi au na kita salhuna na merasa gudang akadosa tanunga di sesa Yesus Kristus salhuna. Kristus sudah memastikan keselamatan itu menjadi bagian daripada kehidupan kita. Kita sudah diselamatkan. Dada marni dan didabuhi di bata. Dah kulang bangsa Israel bena dipalua Yesus Kristus alai salhuna. Nah damang denang nalonga di bagas satuata Yesus Kristus. Hobarto jahan saluhna bangso madok moliate di siala basa-basa ni debata. Aparjolo sahali anang dohonon na amanginang nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus iko madok moliate do hitai matu debata.
Dada garis keturunan siap berahap pita secara hajul maut. Hala Batak dohita, hala Indonesia dohita. Dengan dong hubungan ta do ala Israel secara hajul maut. Alai gabi partohap pita di asini rohani di batai. Lapatan na songon dia molo Yesus Kristus cen holang paluahon pinoparni Israel dan madapat taluah kita. Marisuang hapor serta. Maka kita pantas mengucap syukur kepada Allah karena kemurahan Allah, karena kebesaran Allah di dalam Yesus Kristus yang menyelamatkan kita. Asini rohani di bata nama Jakob kita gabe partohap di raja di bata imat hamlatio. Kita bersyukur untuk Yesus Kristus yang sudah mengorbankan dirinya untuk kita. Nah padua udah mangdaina nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Jami tahun yang mengajari ganuk jolma. Jalaog gabi singo-singo sa sitokna. Unang gabi merasa tok kita molundunga kariste ni maupung tanajulu. Baka sibuk kahuria. Gabi otomatis kita gabi partohap darajan di batak dahong. Orang Israel sendiri pun ketika mereka tidak percaya kepada Yesus Kristus yang notabene-nya garis keturunan secara hajul maut, ale na suna porsen na sida partohap na sida. Apalagi mahita. Maka yang mau kita katakan Bapak Ibu, di bagasan roha mauliati neng dipaikot kita di bagasan hata ni Tuhano asa sadar betul kita bahwa kemurahan Allah itu harus kita hidupi dalam kehidupan kita. Mulai sibuk kahuria akan natorasta manang nunga opung tagabi karisten. Nah kita pe ikun karisten mamana ikun huria ma di bagasan parngoluon. Unang karisten di bana alai parngulun nada huria ale songo portibio. Na patulo jalan dapat pudi sahali damang dainang senhatan ni Tuhanon nang totong paingotok kita asa saluhuna taboto iya na paluah kita dada alani parbinotot ba ale alani asi-asi ni di batas sapi. Maka jangan ada lagi di dalam kehidupan ada kesombongan. Unang adong me di bagasan parngoluonon adong teal. Asini rohani debata di bagasan Kristus nunda paluak kita. Karena kemurahan Allah itu yang melepaskan kita, menyelamatkan kita. Maka diajak orang-orang yang mendapatkan kemurahan itu harus juga bermurah hati bagi sekitarnya. Amin martanya kita. Moliate hupasa tami tuho debata dia sido tolong ni roham na totong mengajari hai marhite hiti hatam. Moliate Tuhan parguguy hai bangulan hatamon. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan Yesus memasuk-masuk.